Meng Partei ass, wéi scho gesot ginn ass, der Meenung, datt de Bau vum Tram an der Stad, respektiv seng Finanzéierung duerch de Staatsbudget, hätt sollen engem Referendum ënnerhäit ginn. Firwat mir géint den Tram sinn an e fir déi gréisste Feelinvestitioun vum Jahrhonnert halen, hu mir zu Genüge duergeluecht. Ech wëll och guer net méi op déi Argumenter agoen. Keent vun eisen Argumenter gouf bis elo a mengen Aen entkräft. Am Contraire, wat déi Saach méi wäit gedeit, wat mir ëmmer méi kloer gesinn, dass der adr hir Positioun richteg war an de City-Tunnel déi besser Léisung gewiescht wier. Nodeem awer eng kloer Chambersmajoritéit fir deen an eisen Aen falschen an iwwerdeierte Projet sech erauskristalliséiert huet, wollte mir dem Vollek d'Recht zréckginn ze decidéieren. A genau dat heescht e Referendum, vum laténgesche re, zréck, a ferre, droen, bréngen. Déi gewielte Volleksvertrieder bréngen dem Souverän, dem Vollek, de Wieler, d'Recht zréck ze decidéieren. Domat entkräften ech och dat éischt Argument vun der Pro-Tram-Majoritéit hei am Haus, wier ofgestëmmt ginn an domadde wier d'Bier geschielt. Dat ass net richteg. Et gouf gesot, mir hätten ze spéit déi heite Proposition de loi agereecht. Och dat ass net richteg. Mir hu schonn de véierte Februar 2010 eng éischt Proposition de loi hei déposéiert fir e Referendum iwwert de Choix City-Tunnel oder Tram. Et ass wouer, de Conseil d'État huet deemools Oppositioune soulevéiert. Dat ass ganz richteg. Mee et ass och net manner richteg, datt d'Chamber entretemps gewinnt ass, op esou Oppositioune vum Conseil d'État ze reagéieren an en Text entsprechend ze änneren. Dat hätt an der zoustänneger Kommissioun kënne geschéien, wann een dat gewollt hätt. Méi spéit, och net ze spéit, huet eis ADR-Gemengeconseillère an der Stad Lëtzebuerg, Marceline Goergen, eng Motioun am Stater Gemengerot erabruecht a gefrot, d'Stad soll e kommunale Referendum duerchféieren. Och hatt ass gescheitert un de Stëmme vu sämtlechen anere Parteien, LSAP, DP, déi gréng, csv an déi Lénk. Zu gudder Lescht gouf eis virgehäit, firwat datt mir net selwer e kommunale Referendum provozéiert hätten, wat mer jo hätte kënne maachen op Basis vum Artikel 35 vun der Loi communale, deen allerdéngs virgesäit, datt ee muss e Fënneftel vun de Wieler hanner sech hunn, fir esou e kommunale Referendum ze erzwéngen. An der Stad hate mer, dat sinn elo d'Zuele vum Referendum vum siwente Juni, 30.096 Wieler. Dat heescht, esou en, esou eng Aktioun hätt misste, pardon, 6.020 Stëmme vun agedroene Wieler an der Stad Lëtzebuerg hanner sech bréngen. Dat wier eng Herkulesaufgab gewiescht fir eng kleng Partei wéi eis. Schlussendlech, an dat huet de Rapporteur ganz richtig gesot, hunn ech dëse, dës Proposition de loi méi wéi zwee Méint virum Vott iwwert den Tramsprojet ofginn. Dat heescht, och du war nach Zäit fir ze soen, Ma komm, mir froen de Wieler. Net ze spéit, mee éischter ze séier huet par contre eis Regierung geschoss an dorënner de Bauhär, d'Luxtram SA. déi Aarbechten ugefaangen huet, notamment Ofholzungen, éier d'Consultation publique nom Artikel 11 vum Gesetz vum 29 Mee 2009 concernant l'évaluation des incidences sur l'environnement de certains projets routiers, ferroviaires et aéroportaires duerchgefouert gouf. Et ass schued, datt elo kee vun der Regierung do ass, mee ech hat awer d'Geleeënheet virdrun am Couloir dem Justizminister ze soen, e soll mam Parquet soen, do wier eventuell eng Plainte, déi sech géif imposéieren. Selbstverständlech, et gëtt gesot, Dir kënnt elo kee Referendum maachen, mir hunn ofgestëmmt. Dat ass falsch. Selbstverständlech kann e Referendum suspensiv oder och abrogativ sinn. An deem éischte Fall gëtt e Gesetz, wat nach net a Kraaft getrueden ass, suspendéiert, bis de Souverän, de Wieler, et confirméiert huet. Esou ee Verfaren géif eis, denken ech, hei an der Chamber heiansdo gutt zu Gesiicht stoen, wa mer eis éierlech bewosst sinn, datt déi parlamentaresch Majoritéit a wichtege Froen net ëmmer onbedéngt dem Vollek, also dem Wielerwëllen, entsprécht. An dem zweete Fall gëtt ee scho rechtskräftegt Gesetz duerch Referendum abrogéiert, réckgängeg gemaach. Ech huelen en einfacht Beispill, 34 Deputéierten heibannen, an ech sinn elo net polemesch fir se ze qualifizéieren, ware begeeschtert vun engem Auslännerwahlrecht, wat hiert gutt Recht wär. A se konnten och soen, mir goufen op Basis vun deem Parteiprogramm gewielt, wat dat seet. Mee et huet sech awer erausgestallt, datt géint déi 56,66 Prozent vu parlamentaresche Vertrieder heibannen eng Meenung war vun 163.362 Wieler, an dat sinn 78,02 Prozent, déi net deeër Meenung waren. Mir gesinn also, datt eng parlamentaresch Majoritéit net ipso facto dem Wieler an dem Vollekswëllen entsprécht. A genau duerfir si Referenden esou wichteg, fir ze verhënneren, an ech hunn do e ganz flotten däitsche Saz fonnt, als Verzerrung durch Sonderinteressen von gesellschaftlichen Eliten, fir déi ze beschränken. Well all Stëmm gläich vill wäert ass, schaaft e Referendum fair a vun anere Kräfteverhältnesser onofhängeg Bedingungen. An och hei, Beispill Tram, well mer beim Tram sinn, Ech sinn iwwerzeegt, datt et nieft deenen 3 Parlamentarier, déi hei géint dee Projet gestëmmt hunn, an deen ee Parlamentarier, deen de Mutt hat, sech wéinst ze enthalen, et nach aner Kollege gouf, déi zumindest, komm mir nennen et emol esou, Bauchwéi hate mat deem dote Projet. Mee Fraktiounszwang oblige. An domat wier ech bei deem zweeten Argument vun den Tram-Befürworter, wat den Här Bodry ganz gutt duergeluecht huet, All Partei hätt jo an hirem Wahlprogramm kloer Stellung bezuchen. D'adr wier déi eenzeg Partei gewiescht, do huet e Recht, déi klipp a kloer géint den Tram gewiescht wier. Mir hätte keng Majoritéit kritt als adr, also wier d'Majoritéit vum Vollek fir den Tram. Mee egal wéi wichteg, well falsch a Milliarde schwéier den Tram ass, d'Wieler kucken dach bei de Wahlen e Gesamtpak an. D'Wahl vun 2013 kann een awer beim allerbeschte Wëllen net soen, datt dat eng Tramswahl gewiescht wier. Huelt einfach, fir Ären Argument ad absurdum ze féieren, Ech sinn, d'ADR war fir e gratis öffentlechen Transport a géint den Tram. Wat mécht dann elo een, dee géint e gratis öffentlechen Transport ass a géint den Tram? Stëmmt en hallef LSAP an hallef adr? Et ass iergendee fir d'Auslännerwahlrecht. Mir hunn eis klipp a kloer géint d'Auslännerwahlrecht ausgeschwat. En ass awer och géint den Tram. Wat mécht deen dann elo? Wielt en eis, obwuel mir géint d'Auslännerwahlrecht sinn? Et ass einfach absurd, esou Saachen ze behaapten. Et ass e Sophismus, a Sophismus gebraucht een ëmmer, Här Bodry, wann ee weess, datt een am Onrecht ass. Déif an, déif an Iech dran wësst Der, wéi e Referendum, wéi e Referendum iwwert den Tram géif ausgoen, nämlech mat Nee. Alleng schonns d'Ënnerschrëften, déi déi d'Aktioun géint den Tram a fir de Referendum abruecht huet, huet androcksvoll gewisen, wéi vill Leit hei am Land sech konnte mobiliséieren a begeeschtere fir déi doten Thematik. An ech behaapten, datt genau dowéinst, Dir hutt et elo gesot, Här Bodry, wéinst der parlamentarescher Representativitéit, genau duerfir gëtt hei an dëser Chamber keng Ustrengung gemaach, fir e richtegt Referendumsgesetz ze kréien. Bis elo ass e Referendum jo just iwwer Gesetz méiglech. An och dann nëmmen, wat Der ganz richtig gesot hutt, consultativ, elo wa mer emol dat richtegt verfassungsrechtlech Referendum vum Artikel 114 ausser Uecht loossen. Fakt ass, et besteet hei am Haus eng kloer Angscht virum Vollek a virum Vollek senger Meenung. An aplaz de Mutt opzebréngen, endlech eng echt Referendumskultur ze schafen, gëtt d'Iddi schonn nees zerriet. Wéi komplizéiert ass d'Organisatioun vun der Campagne? Soll se vun de Parteie gefouert ginn? Wie geet, wéi geet een ëm mat Gruppéierungen aus der Zivilgesellschaft? Wie finanzéiert esou eng Campagne? An esou weider an esou weider. Schonn 1900, ech mengen et war 98, mee Dir kënnt mech verbesseren, huet den deemolegen ADR-President Roby Mehlen hei an der Chamber eng Proposition de loi iwwer e Referendum abruecht sur initiative populaire. Dee Projet de loi ass am Tirang verschwonnen. Mee et kann ee Saachen aus Tiräng raushuelen. Huelt dee Projet aus dem Tirang eraus a komm mir diskutéieren offen an éierlech driwwer, iwwer wat fir eng Theme sollte méi Referende gefouert ginn, wéi mer méi direkt Demokratie hei am Land kënne kréien. Dozou gehéieren natierlech, dozou gehéieren natierlech, dozou gehéieren natierlech. Dozou gehéieren, a mir si jo derbäi eng Verfassung ze änneren, Här Bodry, da kënnte mer dat jo aféieren. Et gehéieren also zu deenen Themen, déi ee kann a sollt der direkter Demokratie ënnerwerfen, och grouss Infrastrukturprojeten. An do muss ech dem Här Wiseler ausdrécklech ausnahmsweis widdersprechen. En huet gemengt, een Infrastrukturprojet wier net. wier net, wier net gemaach, fir dem Vote populaire ënnerworf ze ginn. Ech denken dat net, besonnesch net an engem Land, wou mer esou vill Staatsschold hunn, an engem Land, wou mer e Bezuelpak kritt hunn, e grausame Bezuelpak, wou all Millioun geschruppt gëtt bei deenen Äermste vun deenen Äermen. Um Gottes Wëllen, hei gi mer eng Milliard aus fir e falschen Tram. Also wann dat net e Projet ass, deen ee kann engem Referendum ënnerwerfen, da weess ech net méi, wat ee soll engem Referendum ënnerwerfen. Dat selwecht gëllt fir grouss, dat selwecht gëllt fir grouss gesellschaftspolitesch Froen. Natierlech sinn dat dach grad a par essence déi Themen, déi an e Referendum gehéieren. Eis Wieler dobausse si grousshäreg, Gott sei Dank. Si wësse wat se maachen, se kënnen an enger Campagne informéiert ginn. A komm, mir hunn dach de Mutt, de Wieler ëm seng Meenung ze froen. Effektiv, effektiv, Här Gibéryen, dat maache se ni méi. Nee, mee d'Form vum Referendum ass dat Nächst, wat ee misst, wat ee misst diskutéieren. Här Bod, Här Bodry, wat Dir elo uschwätzt, wat Dir elo uschwätzt, ass e verfassungsrechtlichen Trick, deen Der ugewennt hutt, fir enger, fir enger Verfassungs, fir eng net verfassungsrechtlech Majoritéit hei an der Chamber Dir hutt ëmmer gesot, Dir gifft bei Ärer fir Meenung eis bleiwen, den egal Aarm wéi ze d'Leit béien. An dat ass ofstëmmen. Iech net gelongen. An doriwwer Dir schwätze mer wëllt elo net net. Mir driwwer schwätzen, schwätzen mir hei, kommen nach drop mir zeréck. schwätzen hei net iwwer Ären Trick, mir schwätzen hei iwwer Ären Trick, mir schwätzen hei iwwer déi Mir kommen nach Referenden, drop déi mer zeréck. wëllen hunn. A mir wëlle konsultativ, Sou mir einfach wëllen geet dat net. Reding, Dir adresséiert Iech elo erëm direkt un d'Parlament an all déi aner Kollegen loossen den Här Reding schwätzen. Villmools Merci, Här Di Bartolomeo, fir Är Hëllef. Mir wëllen also, datt verbindlech Referende kënnen duerchgefouert ginn. Mir wëllen, datt Referende kënnen op Initiative populaire duerchgefouert ginn. Wou een do de Seuil festsëtzt, dat ass natierlech eng gutt Diskussioun. Selbstverständlech muss dat eng Zuel vu Wieler sinn, déi héich genuch ass, fir Onfug ze vermeiden, mee si muss awer och realistesch genuch sinn, datt kann e motivéierten Trupp se bäizebréngen. Soe mer emol vläicht 15.000 oder vläicht 20.000 Wieler hei am Land, dat wier e Seuil, dee mir géife gesinn. Selbstverständlech muss dat Gesetz iwwer verbindlech Referenden e puer Spillregele kloer maachen, datt zum Beispill d'Fro kloer formuléiert gëtt, datt keng zwou Froe matenee verbonne ginn, datt keng suggestiv Froestellung stattfënnt, datt eng neutral Typographie stattfënnt, datt zum Beispill ganz kloer den Neen riets gehéiert an net lénks, wann ee seet Jo oder Neen, sidd Der fir eppes, datt e fairen a fräie Wahlkampf gefouert gëtt, datt et zu enger Finanzéierung kënnt vun där Campagne, och vu Gruppéierungen ausserhalb vum Parlament, zum Beispill op Basis vun engem Prozentsaz jee no Ausgang. Wat wichteg ass, Komm mir gruewen de Projet Mehlen nees aus an diskutéieren e wierklech. Äre Kolleeg, Här Bodry, de Willy Brandt, huet eng Kéier gesot, mir musse méi Demokratie woen. Mir musse méi Demokratie woen a mir brauche keng Angscht ze hunn, mee Respekt, Här Bodry, Respekt virum Wieler an senger Meenung. Ech soen Fir Iech Willy Merci. Brandt hu mer, dat ass richteg.